Senaryosunu da yazan Charlie Huston'ın kitabından uyarlanan Caught Stealing, yönetmen Darren Aronofsky'den bekleyebileceğiniz türden bir suç gerilim filmi değil. Yönetmenin kendine has özelliklerini taşıyor. Aşağı doğru giden bir karakter de dahil. Ama yine de geçmiş filmlerinden bazılarından daha komik. Bu, karanlığa yönelmediği anlamına gelmiyor. Özellikle de film, Major League Baseball'da oynamaya çok yakın bir barmen olan Hank'in yüksek risklerini vurguladığında, film çok karanlık bir hal alabiliyor. Film yeterince basit, ancak çoğunlukla sonunda bir araya gelen birden fazla seviyede işliyor. Hank, ilk başta şanssız görünen, korkunç bir araba kazasında aldığı yara olmasa, her şeye sahip olabilecek bir karakter. İçki sorunu var ve yarım yamalak yaşıyor. Onun için tek iyi şey, bir sağlık görevlisi olan Yvonne'la olan ilişkisidir. Hank her zaman karanlık bir durumdadır. Ancak komşusu Russ, yanlışlıkla Hank'i başa çıkmaya hazır olmadığı bir suç dünyasının ortasında bıraktığında, işler çok daha kötüye gider. Caught Stealing, karanlık mizahıyla ton dengesi sağlıyor. Çoğu film, bir hikayenin karanlığıyla mizahı arasında bir çizgide yürüyemez. Aronofsky ise ikisini de kolayca dengede tutmayı başarıyor. Huston'ın senaryosu, Hank'in değişen koşullarının yarattığı kaos ve karmaşanın ortasında sayısız göze çarpan kötü adam ve Regina King'in canlandırdığı yarı sabırsız dedektif Roman'ın da dahil olduğu yoğunluk ve gerilimle dolu aydınlık anlar sunuyor. Caught Stealing'de ilk bakışta komik gelmeyen bir şey var. Yine de filmin ciddiyetini zedeleyecek kadar ileri gitmiyor. Daha da etkileyici olanı, filmin anlatısının bozulmadan ve odaklanmış bir şekilde kalması ve sonlara doğru biraz sıkıcı gelmeye başlayan bir tempoyu koruması. Ama sonra film yön değiştiriyor ve tam zamanında gelen ve Hank'in zaten tehlikeli olan durumunu daha da kötüleştiren bir ifşayla sert bir darbe indiriyor. Aronofsky, hikayeye gerçekçi bir boyut kazandırarak ivmeyi korumayı ve bizi içine çekmeyi başarıyor. Russ olay örgüsüne geri döndüğünde olay örgüsü biraz karmaşıklaşıyor. Ancak o kadar basit ki kesin ayrıntılar kristal berraklığındaki büyük resim kadar önemli değil. Film, Hank'in geçmişinin bugününü nasıl şekillendirdiğine dair çalkantılı duygularını keşfetmeye çalışırken biraz tökezliyor. Hayatının gidişatı konusunda açıkça kararsız. Ancak film buna, özellikle de işler kızışırken fazla zaman ayırmıyor. Ancak 3. perdede yaşananlar her şeyi toparlıyor ve dümeni düzeltiyor. Film, Hank'in en azından onu yakalamaya çalışanlara kıyasla ne kadar iyi kalpli olduğunu gösteriyor ve anlatıyor. Ancak aynı zamanda çeşitli noktalarda bunun ne kadar doğru olduğunu sorgulamaya da teşvik ediyor. Hank bile buna ikna olmasa da hırsızlık yakalandı bunu zorlamayarak karakter gelişiminin kendi kendine ilerlemesine olanak tanıyor. Caught Stealing, Austin Butler'ın gösterisi. Austin Butler filmin başrol oyuncusu olabilir. Ancak Aronofsky'nin son filmi çoğu zaman bir topluluk parçası gibi hissettirebiliyor. Her karakterin, etkileşim ne kadar küçük olursa olsun bir amacı var. Film, başlangıçta birkaç oyuncuyu tanıtıyor, ardından birkaçını sonraya erteliyor. Bu, Hank'in yolculuğuna asla dinmeyen, yoğun bir korku hissi veren mükemmel bir yer. Eğer tehdit altındaysa, Shumuli, Lipa veya Colorado gibi isimler tarafından düşmanların ne kadar ciddi olduğunu biliyoruz. Ama bu elbette Butler'ın bir gösterisi ve bunu başarıyor. Oyuncu aynı anda birçok şey olabilen bir karaktere bürünüyor. Geçmişinin izlerini taşıyan, hayatından endişe eden, mücadeleci bir alkolik, şefkatli bir erkek arkadaş, sevgi dolu bir oğul. Hank aynı zamanda katil olmasa da film boyunca sınırları sınanan bir adam. Bu, hak edilmiş stratejik ve tam bir döngü anıyla doruğa ulaşıyor. Butler, nüanslarla çok şey aktarıyor, duyguyu harekete geçirirken aynı zamanda kendini geri çekiyor. Caught Stealing hikayesini ciddiye alıyor, ancak bu süreçte eğlenmekten de çekinmiyor. Zoe Kravitz'in canlandırdığı, Hank sınırlarını aştığında bile sınırlarını koruyan ama uzun süre uzak kalamayan Yvonne'dan, sahne çalan Regina King ve Hank'in şikayetçi komşusu Dwayne Royal'daki George Abuda kadar geri kalan oyuncu kadrosu mükemmel. Filmin kara komedisine doğal bir şekilde yaslanıyor ve karakterler Hank'in etrafında dolaşırken ne kadar kasvetli olsalar da olaylar da yumuşatılıyor. Caught Stealing hikayesini ciddiye alıyor ancak bu süreçte biraz eğlenmekten de çekinmiyor. Sağlam bir anlatıyı, kara mizahla hem de temposunu kaybetmeden bir araya getirmek başlı başına bir başarı ve Aronofsky'nin filmi bunu oldukça ustaca başarıyor. Andrew Weissblum'un hızlı kurgusu ve Matthew Libatik'in sert ama gerçekçi sinematografisinin de yardımıyla bir sahneden diğerine kendinden emin bir şekilde geçiş yapıyor.
Film 1998'de geçiyor ve neyse ki o döneme dair nostaljiyi boğazımıza kadar sokmaya çalışmıyor. Burada, filmin geçtiği yerin doğal bir uzantısı gibi hissettiriyor. Caught Stealing, Aronofsky'nin sinematografisine ferahlatıcı bir katkı. Kasıtlı olarak komik ve ürkütücü ama aynı zamanda ciddiye almamızı da istiyor. Bunun başlıca sebebi, Hank için gerçekten riskli bir durum olması. Paralarını almak için peşine düşenler pek de dost canlısı değil ve ciddi olduklarını defalarca sabitliyorlar. Aronofsky, zaman zaman biraz dizginlediği kaotik bir eğlence yaratıyor. Sadece Hank için değil, izleyicinin de ilgisini çekiyor ve bu filmi sonuna kadar izlemek isteyeceksiniz.